الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Axinu, o ti sumpu kutiye sababu gebe ya ni. Sumpun ga kori sonno maxa, o ga kori sumpun teppe sababu gebe ya ni. O na wutu kammun ŋa na lihila. Kammun ni minna saranu. Digamu ku xote ɲa ni xa wajibi ɲa ni o na ko. Bawo faren ti, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. Sumpu gebe kuti, saranu ku benu geri, lemmu ku kita yimme a ɲa sababu. Ono toron cigini de, digan kanu ku, i telleya. An nan wattentu. Alla, kome siren ni koy kebe ga sagene di halle. An ga tu nan tanga hobure kebe kamma, ma ɲa an ga na tu an na sage dan pa. Saranu ndi lenge be halle koy mi. Naam. An ga na hay. An ɲa ndi lemmu kusu sara. Kandi ho he so hoy. Gelli tuguni goro kendi. Mi ga ga ɲaana soro gore. An xoto kunga me xanna. Ke ga na ti kebe an ga ken kinne, ke ga na ti kebe an na tantano. A ga yaxe ŋa wano, an di ke he so ke. Masailay, Qur'ana qisanu ku koni ni ano ku haqqile. Yaquba renmu ma Yusufu koni xa hude, ayi. Yaquba ri Yusufu kano ɲa wara xure ŋa. A kora hugundini. I ga ri kanu i na be ga wure lewna elimine na boguno. An di mugu nan tande kanu dino a ɲaxe ŋa yani. Ken bire sara su, an ga ke kamma, an xoto lemmun nan me xanu. Ma bana barangu de. Bawo an di ho he so hoy. Ken ni leminaxun kara. I xoro halle xa an di he so me kan moxo. Lemme ke be Alla ga seɲe ŋa da. An ga ken pe sono sentanga nuku. An ga ɲi na an poxore ɲime Alla ma seɲe ŋa da. An pajunta ken maxa. An ta, an do ken ta masa, an ta ken diga me me terinkana. Hari i ga na wore me, a bara ken ɲa loxene. Bawo, sen ta da. Se ga kube nda an do kuɲan karay. Digamu ku xote ɲa na xa o yaxe ɲa ni. Ken bire saranu ɲa sababu i na sumpun kutu. O ga na saranu a su hede. Xa a ho gebe. An ga na korosindi, hari su ga na tere. Se ga kebe da, sara ke do ke ɲa ni contact ŋa, a do ke ɲa ni me ga la dina se ga nta kebe da. Ayo go di ken xa butten gonno, amma ŋa do ho gebe joro. Ke ga na ri gella, a ri ye ŋa na koni na xoro ti na dugu. Xa an ke li ye ŋa na koni aje, hara ŋa na ra ŋa tu. Emere saranu ɲa sababu. Saran po gebe ɲa sababu na lemu palle ko ime. Hari betu ŋa na ɲa. Ta i ga na taxu digamen ŋa. Se ga kebe da, ke ŋa terinkene se ga nta kebe da, yogo a digamen kutu. Xoronta saber. Saranu ɲa ni ke de. Ken be sababu ɲogoni xay. I bana he. Sababu tanani kan ŋa. Yaqu benu ga o maxa. Yaxarun di soro gobo sumpun kutu lenki. Ku benu gi terinkana jingure. An ɲa n dungene ke, an ɲa n dungene ke. Amma ŋa ra su ga tagandi debe xoro, a su ga yille debe xoro. Killi ke xoran kamma du tumandi. Alle mun ŋa be ni rinde beri. Ke an kon nora jingure. A su daga, na sababu ɲa, digamu benu ga konni jingure. O me ta su, xa ho gebe. Sumpu kutiyen sababun nan gaba, mare ɲaxara an ken be ga ke kamma tubi, tubi kata Alla an ta n daga kota tu. Saxe be ga ke kamma, yaxare be ga ke kamma. N ke ti, o ke ti saxe nun do yaxu kunbane ya ni. A ho buruburen ni kagumu ɲimme ya ni. Haben. Ay gono xallen ta hukku yimedu. I ga ti kebe lencire, an ga ɲini ke ɲa wori jaxe ngebeni. Har lencire ŋa na yo na ga sorogo na ga korosini. Ay, amma ŋa ra su ga daga. Ho gebe wodi lenciru ɲa ni, sara batanu ɲa ni. Xa a ga taxu sara kebe wure, ke ɲimme ya ni xa tana ti digan xannu ŋa. Ba an ta ken tigana, an ta sawana kate, ke a tigande ni no ŋa wurondo ke, sake ti ku, portable nundi hobo nondi de. An ga hukuna diga nga be ko, lembane nga muko. A ga na mugu ga. A butten bonno. A ga tini ga ndaga. I ga ma hokta interne. Ken bire saranu nan ceberi. In cage di halle. I na lemun cura ga warjixen na la galle. I na lemun cura ga bane. Kene ya sababu lemun xara me ragana. Xa ga na ri na ga ay. Xananu, ko ku lenki xallen po gebe ni keɲe. Xananu po gebe di kanu xa kara de. An gundon na men jange ɲamaxa. An do kebe gar kombo banan cugu ken tan xalay. Sakketan do kebe ga habe, sakketan do kebe go habanu hin. Xonna xonna an do kunna ga, xa xana xonna an do sella dun konna ɲa. Pourquoi? Duna intérêt. Njaro kati ani parti. Ndingira anta parti, an na xoni. An ta xeeri jonko ni kenŋa. O ti sumpu sonne nta ɲani moxondi, nta ɲani moxondi de. An ga ɲini, an ga xini yogono ano, a ga su haba bane, ma o habanu hilli. Xa an do kebe ga parti di, an do ke ɲa liŋen na, an do ke ɲa ni me xalay, an do kebe ga nta parti di, xonna xo an do ken naxa. Nto hakkundu na lenki. Kiyango bo lenki. O kuta Allah mpinno. A suwa koni ra kandi. Arno gemundi, arno gem, don ta sondo mena ken do wajabino. Arno gemundi, arno gemundi. Na ɲanta golle ɲana. Arno ronde arjanna, ma arjanna golle ɲanga kitta. O su to wa gemme mu lonta golle ɲana. La hawla wala quwwata illa billah. Ken bire a xinu. Xoron cage kati Allah. On tubi. Haramarme, an ga golle su ɲana Allah wutu. An ga na hugu, an jukkungeni hohoy, a dalla o dalla bangene. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Muna yoro nga to du jagina Allah fero kun kunda kun kunda. Allah ti kempe a koni da nan ta gollita. Allah wa ga golle nga lawre ni Allah wa ga gollu ku bangandini. Awa bangene farenda, awa bangene mu'minun da. Ken bire, o ga moxo be lenki be suyidu tu. O di duna xanu, o di sumpu ŋara. O di duna xanu, la hawla wala. O di sumpu kutu do duna. O ga nta sagede do hallo kuta Allah na nema ɲungora ke kamma. Abatan. O ko Allah ta'ala yo ko an xawa Allah sogo ɲana, o ga na Allah sogo ɲa, a ga na linga da no ga sogo ɲogo kino. Ko kunta Allah sogo ɲana, o kuta Allah no ku sogo ɲa. Ken Allah he. Ndi ko nan xaso nga sagene di nta tampina ko ngendi. Ho be gar gollen bonondi buru, buru, buru. Xaranganu. Allah di dinan to agun kinanga. Nema sunta bakka. Allah ge dinan to agun kini serebe. Adi khair xore ɲanganda de. Ka ken dina to agun ngam maxa. Anna ta segu munda anda ga diya do dunadun pinu nga gare ndo jambe. Amma la tiga. Amma la kuha. Allah te lantirni nema ke ba geri ɲanganda anga mari loranga. Ash. O di ko nan xaso wa sagene. O ga tini o bera politique, Arabunu ga tini a siyasa. Nta no kutanatu, nga bara be yelo o jamane ke. A bazin ni jukku buru sikki a kamma, jukku buru sikki. Kun jukku buru sikki. Farenti, munafiqin ta manche yan ken. Har le munu be ga troisième année nga ke hadise xara. آيات المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Farenti sallallahu alaihi wasallam, a ti munafiqin ta manche ni sikku ay. A ga na masala, a wa garen kono. An da layidu ŋutu, a wa layidu ke gurujana. An ga na dunte ŋa ko, a wa n jambana. I wa kundu minta kundu. Layidu guruje en peti xosi, garen peti basi. An ga na sexe i wa n jambana. An kendi Qur'ana tandumen pijiben xara na tafsir na wuretu. An taxa dina golle, an ta wajundini, an ken tokkido kuɲe. An ta xeeri sarana. An ga na tokkido kunŋa, an ga yille, o di kono. Xa sere ɲan tampi sere be, tuwana, ncire ŋeɲo ga da bato ga jakkini, a ga yille, o geri ken xa ko ken ga dikki ken kaman. ku nta tokindo sero, tokindo faren ɲa, sallallahu alaihi wasallam. I be ga na tokindo faren kille ŋa, wa da n batte, xa an da ɲenge honne ta, o wa n palle wala. Xalas. A su hay kay. Tuwanu na du doxoto. Amma ŋa politique ke xa no en cabuda, tuwanun kite, Qur'ana i saga yillana. Kitu be nu sebetinto ŋa ni geli daru, sasa i wa yillana. Do meni a duna kite. Hakkilante suwa digame ke hamu. Salafunu ŋer kite be warano kube, tuwanu ga bangene lenki ku ŋa ken kite bakano, ti ku ŋa araben xanne muku. Ti wa soninkan xanne muku. Na ɲa sababu yi, na jamanu cu wara medi. Embire, tuwanun batti xore wa hi ke di. Axinun kutinton ni, an do bane ke a do me.